Ado parubahan untuak sasuatu nan labiah elok, nan manuruik ambo rancak dilaksanakan di nagori awak di Tiaka Guguak, yaitunyo tantang pemakaman jenazah. Kalau pek awak, biasonyo kalau ado kaluarga awak nan maningga, berpulang ka rahmatullah, si almarhum atau almarhumah biasonyo dimakamkan atau dikubuakan di sekitar rumah awak. Bisa di balakang rumah, bisa di sampiang rumah, bahkan ado nan di muko rumah. Jadi, pakuburan manyebar di nagori awak, indak ciek tompek doh. Kalau manuruik ambo, ado nan labiah elok daripado apo nan salamo iko awak lakukan, yaitunyo mangadakan tempat pemakaman umum atau TPU untuak warga Tiaka. Jadi, kalau ado dunsanak awak nan maningga, indak dikubuan di ampiang rumah leh, indak dikubuan di muko rumah leh, tapi dikubuakan di tempat pemakaman umum atau TPU nan jaraknyo cukup jauah dari permukiman warga. Kok masalah tompet, banyak tompet nan bisa awak jadikan sabagai TPU kalau nantinyo akan dibuek. Misalnyo sarupo di kaki bukik, atau misalnyo di dokek Tanjuang, atau di dokek wilayah Pondok Batu. Di situ bisa awak jadikan lokasi sabagai tempat pemakaman umum atau TPU tadi tu. Tapi kok ado nan ka mangecek, masalahnyo itu kan tanah urang. Tu baa, ka batariak se tanah urang untuak jadian pakuburan tu? Eh, indak baitu deh. Tontu iko dilakukan sasuai jo prosedur. Istilahnyo, kok lai ado pamiliknyo nan ingin mawakafkan tanah itu, rancak bona. Kok indak, tontu iyo baboli leh. Nan namonyo untuk kepentingan umum, tentu bisa pulo pemerintah mangaluakan dana untuk mamboli lokasi TPU tersebut. Ambo raso iko merupakan sebuah hal nan lobiah rancak untuk dilakukan. Karano salamo iko ado masalah nan cukup sering awak alami katiko hendak memakamkan jenazah sanak. Katiko musim pangujan, katiko digali lubang kubua, aia nan basobok, basuo aia, manggabuak aia tu kateh. Ah, nan biasonyo tukang kali basorak, "Ah, ndak omuah doh, iko iyo bakarondo ko, karondo, ah, bakarondo," baitu ah. Sisuak ambo ndak tahu doh, a ko nan karondo ko. Ruponyo karondo tu adolah peti untuak mamasuakkan jenazah, sahinggo ndak konai aia baliau doh. Ah, tapi itu kan solusi nan mungkin indak terbaik doh sanak. Walaupun dipakaian karondo bana, kan bisa jadi ado celah di antaro papen karondo tu. Jadi bisa juo aia masuaknyo. Nah, kalau misalnyo awak mambuek pamakaman di kaki bukik atau di tanjuang misalnyo, di situ tompetnyo kan labiah tinggi. Dek karano labiah tinggi, tontu indak ado masalah basobok aia cako doh. Kemungkinan untuak mangali tanah basuo aia tu ndak ado doh. Kecuali awak mangali tanah agak 30 meter, samo jo dalam sumua bor. Ha, itu mungkin iyo baru basuo aia. Tapi kok sekitar 1 meter, 1,5 meter, nyo alun ka basuo aia lai. Ha, iko manuruik ambo salah satu parubahan nan porolu awak lakukan di Tiaka. Dan kalau iko terwujud dalam waktu dekat, mudah-mudahan iduik juo ambo andak untuak manyaksikan nagori awak Tiaka tercinta memiliki tempat pemakaman umum. Ha, kalau manuruik sanak, baa tu? Cubo agiah komentar di bawah.